Kipi kinachokusababisha ukose imani na mimi? Hivyo vitendo vyako. Kwa hiyo ndio maana umeamua kunificha kama mkeo anaumwa. Eh? I want to... Unasemaje wewe? Nilichokuambia nimemaanisha. Mimi ninachotaka ni kupona kwa mdogo wangu na si vinginevyo. Kwa hiyo shemeji, tekeleza ulichoambiwa. Ah. Mm-mm. Shemeji, yaani mimi kuongeza mke wa pili ndiyo tiba ili mke wangu aweze kupona? Sasa hii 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 ni dawa au ni masharti? Mimi sikutaki kukuoa wewe kwa sababu ya kufanya mapenzi. Lengo la mimi kukuoa wewe ili kumponya mke wangu ambaye ni mgonjwa. Una uhakika ukinioa mke wako atapona? Na asipopona je? Gachinsa ikomi inche nigo nkorokwa Ruth Morara Wilson Makori korwa ase enchera ya emanyerero nigo tokobwaterana na Havila Kariri korwa ase enchera ensemo yende ye studio. Na togochaka aye ekionga abamenyi be ebunge ya Kitutu Masaba nigo bagenderere nigo baikerana ase amagacho ya abisi ya NGCDF erio korwa ebirengererio igoro y'omoroberio ON igoro y'ekegancha gia NGCDF GAF erio gokwanera ekegancha ekio. Nigo boigo bakwanera ekegancha keria kia abaseneta erio koenekia buna abaseneta ngokora bare emerobere emeremo yabo kiboikerana na komorekwa erio goikerania emeremo yabo ase chikaunti. Samareta okorwa korwa Gakiba ward. Naiche egente kogocha Samaraiti igere buyanga kile siko kwa kia sikia kwa kusema ukweli waje kwa ile asilia kororekana. Ekiagera makaya kere ko aseita otero ko sikia ya masaba. Kunde yo agende onyore na magendero na o arute sikia. Asita yo agende onyore no yo yo chini. Egente raro saba korwa ingeringe percentage eme tuko 2.5 egente wali ko mikiagera sikia yo Nje kwa majina Jane Ngoma aloyo na wote bana o chaguo kwa roka ni mzuri omo yo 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 mwazinyo yeko mwa yeko mwa yeko na pa mwa ni etegetia que tusemo Inga wamra we tutumete pale na wa Rwanda ya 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 chiba kisi sitole gai. Esababu enene nelinga CDF amo nechibesa ekiri chire kyanga nechibesa ky'abaseneta chibesa eki nakyo kigwekera omwananchi kwamanikani ebinyoro ebyo buna bono nkwanere mugetutu bwa masaba ase ekeganja kia CDF buna abandi batekire goteba ere ere besa kere ekenyoro nobondi omonto araimukia okoboko agoteba ng'okorire egento yakorire maigure buna bagokwana bonsi batebire ninyene epaseri ya secondary ngwikire chinka epaseri ya college university ngwikire chinka ayu naro turaganie gende genge besa konyegerigwa omomaene naende mbuya bagerenda togekorera amendment so that Ki omorai bwense omosike Dr. William Ruto agendererete netaro yaye y'amagenderero ase orogongo ase chinsemo chiri chia Narok. Nigo babwatania amo n'omokonyi oye omosike Kithure Kindiki erio kwenekia amagenderero ase chinsemo echio. Nigo rero baigora epara na bachakia omoroberi bwogochaka korosiwa gwe chipara amo nogokorwa amagenderero ande buna ogochakia kobabekera chinguru chi'omorero ase chinsemo ebio. Chingaki echio nigo omorai bwense ateba buna tataeti gokora chisiasa chiri chieke Chisiasa chitabwati omochoko nigo aerekia buna nigo ataete siasa chiria chire echi'omorembe. Nimesema ya kwamba Kenya hii hatutaki siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko, na ndio sababu hiyo nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja bila ya kujali misingi yao ya chama ama mahali wametoka ama kaunti zao ama dini. Sisi wote ni ndugu moja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Emuru, Wadigiri, watu wa hapa Waljobose, munasema niunganishe Kenya ama mnataka tutengane? Tuunganishe ama tutenganishe? Vile vile nimeona kuna watu pale wanaongea maneno ya siasa. Kama vile rais ametuambia, sisi tunafuata ile wasia iko katika maandiko matakatifu, inasema ya kwamba kila jambo liko na majira yake, na sasa hivi sio majira ya siasa. Sasa ni wakati wa kuhudumia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Ile tumesema kwa sasa ni kwamba lazima tuungane, tuwe kitu kimoja, ndio maendeleo ipatikane haraka. Omowaziri bw'ekiganchano obonchoreria omosikeli Kinyanjui nigo aenekeirie abakenya buna nigo arache korigereria chi nigo arache korigereria chi nigo arache korigereria chifactory chiri chia mashinani ase eng'encho nigo abekire ebirengererio biaye ase ebiwanda biria bire ebinene ebinene na koiba ebiwanda biria bire ebike. Nigo ateba buna korigereria kwa ebiwanda biria ebinene na koiba ebike nigo kwaireire ebiwanda biria ebike koirana amagega kimagenderero. I want to salute the family for standing together and being a good example of a family-run indigenous company that has grown. Correct? I have been, in the last 3 months I've been in office, I've been invited to many companies to see industries that are to various sectors, but I have not gone to one where we have indigenous. As Kangata has already said, there is no country that ever developed without value addition and industrialization. Hii mambo ya VAT refunds, I agree it is a challenge, but we are at an advanced stage to ensure that we resolve this matter once and for all, because the funds that are withheld by KRA becomes an additional cost of finance for the companies. And this applies mainly to export-oriented companies and where they do not, they sell a product that's not vatable. So we are working on that, and I hope that members of parliament will be able to appreciate how much of a handicap this has been to our companies. Ya mwisho tu pia ni kutaja mambo ya multiple compliance organizations. Imetajwa hapa, iko NEMA, iko FIRE, una require license here. Kuna sheria ambayo tumetengeneza ambayo inasema uniform procedure, so that when you go you just need to give one license and all that is done. The National Assembly imeweza kuipitisha, ministry imepitisha, na sasa iko katika Attorney General, ili kama hata ni distributor na anataka kuuza. Omugavana bwe county ya Machakos omosike wa Vinya Ndeti nigo rituko ria rero aena na chilines esigochia ase abarundi chigali abasae chimi isano na isato na koena na chi na koena na chicertificate gochia ase aborokiwa bari banyare kuba bagosemigwa igoro y'obotumeki bwe emetandao yekerero chi certificate chingaki echio nigo asemia abarundi chipigipigi kotumeka kobwatia amachiko ye chipara eriogokiania ebikoro byokonyora emebasukano ye chipara. And I want to assure you the 800 licenses, they are valid for 1 year. We have put in our budget to give you for 3 years from hapo. From hapo mtajipanga. Si ndio? Kutoka hapo mtajipa. Unapata rider amepatikana kwa ajali, driving license hana, insurance hana, kunakuwa na shida mingi sana. Governor amefanya step ya kwanza, amekupatia wewe driving license. Wakati amekupatia driving license, sasa wewe ng'ang'ana na ile ka insurance. Lipa insurance kidogo kidogo, uhakikishe ya kwamba uko na insurance. Kuna changamoto ya kuendesha pikipiki bila license. Juu ukishikwa na polisi pale upelekwe ndani, utakuwa charged ya kwamba umeendesha, umevunja sheria ya barabara, na hiyo unaweza chukuliwa ama uende kotini upigwe faini pale. Lakini na kukuwa na skills inanisaidia, itanisaidia in future, maanake hiyo sasa, hizo machallenges zote za barabara itakuwa nimeepuka nazo. Noro omweri obwekionga chinsa 10 ncheni gonkuru kwa Ruth Morara Wilson Makori korwa senchira yimanyiro nigo twabwatirana na Havila Kariri korwa asensemo ya kabere ye studio nakuganirie chingaki chintoera. Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolile iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere ekampani namba yemo eyokorosia chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomenya seyika ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao ao nabono babwate chirangi chogwakwa ime yenyumba isiko yenyumba chire chikomenteranibwa amaguta yani oil na bwigo chirie chiamache inyorang'a chirangi chiga nigo chire korwase chire cherigori rike iri ria gatigati goika rigori ria bantu abatini bwigo ime ya Uhuru Superstores nero eduka yuka eyobwate emixer eyogwochoganya chirangi goika buno oraganie ochoganere erangi yiga ase eduka yiga ya Uhuru Superstores nabwo kwegena buna ekala yago gwatagete nigo kwayenyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi nabwigo enyekeng'a enyumba yao gose asomanyete gose chire chibiasara nchibwate okorerekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumigete chirangi chia Crown Paints eduka yiga ya Uhuru Superstores yegotoka ase enyumba ya Uhuru Complex ime y'omuchuri gw'obosongo eyo erang'ene eduka ya Safaricom mwigo nkotuka bari ase enyumba ya JM Towers eyuere ang'ene bengi ya Credit Bank asamange bakere simu gwetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gusie buno nabwo kwegokia ase ogosonja etibi ya obwanchete ya Gatemba Television Network wetera Zuku Satellite channel number 033 egoki nimirulio ao ya Gatemba Television Network ayene amate ao kuri minsi ya Kenya ili ya Tanzania.